Bekumbeje intente ime ngonina kusindwe ngobethole imincili ibalwe ebusweni kubazali baseNtlalontle eCacadu ingamayeyeye kusenziwa itheko lootishala abathathe umhlala-phantsi abathathu besisikolo saseNtlalontle nabefundi abenza ugrade 7 nabefundi abenza ibanga lakwa-grade R ibingumbo nomxesibe uluntu luphume lonke ngokubanzi luzokuzimasa kweli theko. Iinqununu yesisikolo unkosikazi Vanqa uthi unwabile kakhulu itheko lihambe ngokwezicwangciso abazali baphuma ngobuninzi babo iindwendwe zazimasa uluntu lwaxhasa koku ekwabulela intsebenziswano kootishala abathathe umhlala-phantsi esithi usebenzisane nabo nabanye ootishala ngendlela entle. Ongomnye wootishala abathathe umhlala-phantsi umnomzana uGunya uthi iyabulela kakhulu kuluntu ngentsebenziswano kule minyaka ethe waxelenga ngayo kwesisikolo nanjengoko ethe wanconywa ngabefundi abebefunda kwesisikolo mandulo. Phawula abathi bakufunda kulo kaGunya nendima ayidlalileyo emandla kubo ekubaxonxeni. Bekusindwe ngobethole izinxibamxhaka zizimasile zokuphosa amava kwesisikolo zorhola nembali yezitishala zishiyayo ezintanjeni nemizila abathe bayinyathela beshiya imizilo ziginqi. Amasebe karhulumente ebekhona aquka isebe lezemfundo nomhloli wale ngingqi umnomzana uStofile, ootishala bezinye izikolo neenqununu zezinye izikolo. Indawo phaya kwi-Proverbs grade 7 nabahambayo indawo ethi whoever walks with the wise becomes wise, but the companion of fools will suffer the harm. Ndisitsho nje ndibuhlungu sifeyisene apha kundonga ndaba kundonga qha nento ekuthiwa yi-faction fight esihlukumeza sike savingcelwa phizolo ngabantwana basethambekile kwanyanzeleka ndifowunele amapolisa because kukho abantwana abasuke eGreyspana bazowusisikela igusha kodwa bona bathatha i-advantage njengoba njengabe zeni nibambe kakuhle. Before ndiqale ndizawuthanda ukuthi long live Tata uGunya, long live. Long live Mama uKamteni, long live. Long live Mama uFumba, long live. I've got a problem. Usually sizisteward zikaSatu sidla ngothetha ngombutho ongugalele bhayini, ngombutho ekuthiwa yi-African National Congress. Asikayeki ke phofu nangoku kodwa ngoku sizama uba ne-doubts. Ezo doubts ke zizawulungiswa sithi. I would like to call upon the members of SATU and go to the branches baye kumasebe abo ANC bafike bachuphaye eza space aqala silungiselele aprepareishe. Ulatishala uthi uba abantwana ubanike imvavanyo aphinda abuye abanike feedback athi niqhube ngolhlobo. Ngutishala ke lowo wokwenyani. Ndidla ngokuthi xa ndithetha ndithi uyabona into eyenza utishala abe ngutishala ayizoziqu zemfundo. Ayizoziqu zemfundo ayo qualifications ungafunda kuthiwe ngudoctor banibani. Kodwa ubutishala ayizoziqu zemfundo kuphela. Ubutishala yindlela utishala lo awenza ngayo lo msebenzi awuqeshelweyo. Qha ayikwenye into yindlela owenza ngayo lo msebenzi uqeshelweyo. Aba bakule group kuthiwa ngaba bantwana sinqwenele okokuba bazithwale ezizilady bazinxibe ezigaweni ize athi xa simjonga nakwixesha elizawusithema bafotwe bazothi umntana xa ezijonga abenela khwele limchukumisayo yindlela yokubachukumisa le okokuba athi umntana uzijonga pha abone bako ndandifuna uba nje endafuna into yoba ngabana ndifuna ufunda ndibe nje
athi noba imeko ihamba ithini na kuba zinintsi into ezilapha phandle ezijika-jika abantu. Kodwa athi akumane ekrwaqula ifoto yakhe sizawuzicela ezi foto sithe siza kubanika abazali sino-principals nezititshala okokuba mayibe zifoto abantwana banazo komo kwabo. Izawumane imkhumbuza umntana uba ngela xesha wayengustandard C wayeneminyaka emi-6 yayintoni na into eyayifunwa sisikolo sakhe. Mane ekrwaqula phaa. Kwiindaba zeVukani FM ndigulinda kamagazi phantsi komasipala wasekuhlaleni eMalahleni eCacadu.